Кырдьаҕастар декадаларын чэрчитинэн Уус Алдан улууһун Кэптэни бөһүөлэгэр Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө Олоҕум көмүс күһүнэ диэн улуус бары нэһилиэктэрин хабан көрсүү буолан ааста. Сиһилии кэлэр материалга. Саха Республикатын Ил Дархана Егор Борисов дьаһалынан балаҕан ыйын үс күнүттэн сэрии кыттыылааҕын сыла биллэриллибитэ. Бу бэлиэ түгэн аһыллыытын бүтүн улууһунан үөрүүлээх быһыыга-майгыга бэлиэтээри, улуус бары нэһилиэгиттэн 105 бэтэрээн кэлэн кыттыыны ылла. Улуустааҕы бэтэрээннэр сэбиэттэрин председателэ Иван Калининскай улуус 70 сылын көрсө туох тэрээһиннэр, үлэлэр ыытыллалларын туһунан билиһиннэриититтэн көрсүһүү саҕаланна. Салгыы кэпсэтиигэ кыттыбыт саастаах дьон Кыайыы күнүн көрсө сэрии толоонугар геройдуу охтубут, эргиллэн кэлэн дьоллоох олоҕу уһансыбыт уонна тыылга үлэлээбит дьоннор ааттарын үйэтитиигэ, пааматынньыктары сөргүтүүгэ бары нэһилиэктэргэ тэрээһиннээх үлэлэр ыытыллалларын кэпсээтилэр. Сэриигэ баран өлбүт уордьаннаах, медаллаах эргиллэн кэлбит дьоннорбут уонна кэлэн да баран суох буолбут дьоннор ааттарын туһааннаах ыччаттара, сиэттэрэ, оҕолоро бэйэлэрэ ону булан нэһилиэк көҥүллүүр, бары оҥорор киһини булар, онон оҥотторон ол Кыайыы 70 сылыгар баар оҥоруохтаахтар. Оннук кэпсэтиһиллэн турар, онон ити сүрдээх дөбөннүк актыыбынайдык бүтэр оҥоһуллар кыахтаах. Этиэбит, онон сэргэхсийии барыаҕа. Улуус үрдүнэн үс сэрии ветерана баар эбит буоллаҕына, онтон биһиэхэ Найахы нэһилиэгэр иккитэ баар, Заровняев Семен Романович, Иванов Николай Николаевич. Онон биһиги бу Найахы нэһилиэгэ балачча долгуйан, эппиэтинэстээх сылы көрсөбүт диэн сананабыт. Биһиги сүрүн иэспит кинилэргэ диэн кинилэр ааттарын үйэтитии, дьон үүнэр көлүөнэ өйүгэр саныгар санаатыгар иҥэрии буолар дии саныыбын. Сергей Баһылайап Улуу Иинмэн диэн балладатыгар үлэлэһэр санаалаахпыт. Муус оҥоһуктарбытын онно аныахпыт. Оҕолор ааҕыыларын ыытар санаалаахпыт. Оннотон мин ааптардаах Васильевскай ааҕыылар Үһүс Российскай Васильевскай ааҕыылар Питергэ буолуохтаахтар, онно кыттыыны ылыахтаахпыт. Бу көрсүһүүгэ бэйэлэрин саастыылаахтарын, үөлээннээхтэрин көрсөн, уруккуну-хойуккуну сэһэргэһэн, санааларын атастаһан сэргэхсийдилэр. Бэйэлэрин күүстэринэн концерт туруоран үөрэн-көтөн, ким ыллаан, ким үҥкүүлээн эдэр саастарын эргиттилэр. Бу көрсүһүү түмүгүнэн сэрии ыар содулун эттэригэр-хааннарыгар иҥэрэ сылдьар дьон көлүөнэ ыччакка тиэрдэр, иҥэрэр соруктаахтарын дириҥник өйдүүллэр. Онон бүгүҥҥү тэрээһин Кыайыы 70 сылын көрсө элбэх ыытыллар тэрээһиннэргэ олук буолуо диэн санаалаах тарҕастылар. Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Уус Алдан.